Sikuphathela indaba sishushu zinjalo. Crossing the bridge. Zidla zigoduka ihlunga ilo lazo. Siligqiza le Crossing the bridge sisabela ubizo njengonondaba bokuhlala kumhlaba wasePhillipi kwingingqi yaseThembisa eMlonji Street. Kude kufuphi nesakhiwo sodedeho lwevenkile kulomhlaba wasePhillipi esaziwa njengePhillipi Junction. Sithe ukugaleleka kwethu siligqiza le Crossing the bridge kwikhaya lakwaMahashe nalapho sifike imeko imaxongo. Kananjalo sigilene nesifane besilapho sibambisene ngomatilaso othe yabalala ligazi. Kulapho siye sanomdla ngakumbi mayelana nokwenzekileyo kwelikhaya. Athi umbaba kwabo bamthovela kulomnyango walendlu ambethise ecangweni lavuleka wawa ngaphakathi. Theka izama uvuka ngaphakathi babe sebekhwitshana abantu kayithi kwenhlo bamdubula yachapha ibhuleza wathi finile emva kwecango. Kabe kukho umntwana wentombazana olela apha eFrance ofunda euniversity. Kayiqawuthi kwenhloko bafika abantu babetha yena. Uthe ke beqala ubetha lwesibini kwaphuma umntwana ngokule kamera kulincince uthiwa ngu-Asanela uvale ndingqo. Kayiqawuthi ngokwekamera baphinde bambetha naye baphinda bambetha wawapha ecangomnyango. Sithe ukungenelela nzulu ngobuncoko malunga nokwehlileyo kuye kwavela nento yokuba unobangela ngenxa yoku kukuzokufuna kwelinye lamalungu olusapho ngamadoda amabini nalapho lamadoda amabini anyakamiswe impendulo ethi usandukuphuma umntu lowo nimfunayo. Kuthe kusenjalo abarhanelwa bavulela ngembumbulu kwabo bangaphakathi beshiya izidumbu zidunduluzile. Ndilitshova icala xa ndithi apha hey kukho umuntu oleleyo apha like swapha apha emva kwecanga intloko ejonga apha emva kwecanga. Usithule umntana oyintombazana ona 18 years kaThabisa ulele egazini. Hey ndiphume ndibuyele apha kumara nontle usithule ulele egazini phaya nawe mara athi umara hayi mani yaxoka wena mani phuma mani ayikho lento uthethayo. Hey ndiqoke mani ndiphume nditheni na kanye ndibona into zam ndodwa ndihambe ndohlamba uswetepini phinde ndibuyele ngaphakathi endlini. No man usithule ngusithule lo ndigqithe nqoma ke ngoku umntana ke ngoku Asanele ume apha emnyango umntana one2 years apha emnyangweni epasejini. Ndiye kulaa mntana ndifunqule laa mntana xa ndithi nomama akhe lo mntana ulela apha phambi kwebhedi naye wopha entloko. Hey ndiqoma ndiqhubeleke ndiye phaa kulaa kamera inkulu. Xa ndifika umama walapha naye umamfulani ulele phambi kwebhedi naye wopha entloko. Ndathi yelunga ngawutsho mtshana kwenzeke ntoni. Hayi malume ndiyibonile la njokichipha ekhaya into edala uba kube njeya ndim silophe kulaa galaji sithathe imali pha. Kodwa ke mna ke ibhekile ibaleke nabangani baba mna ndiyaqhwalela ingakuba ndibafune ebusuku bonke kanti bafumane kodwa yona ibheki bamkenayo inemali. Sathi ke thina nazi into besifuna mntanam kuyacaca umuntu osibulele nguwe. Kwiindaba ze Crossing the bridge ndingumasonwabeka Boysen ePhillipi eKapa.